أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Majmatu Ansar aniŋ Gambia Forumolu bee, m be ali bee kontonna, ali niŋ ali baadiŋ mu Ibrahima Sawo. Faamoo keta. Wallahi faamoo keta, bari alhamdulillahi, tana wo tanandiŋ nte, moo mundiŋ be meŋ to ye dookuwo ke doroŋ. Diyaamoo ɲanta wo kaaɲaŋ na le. Ntelu be wo kaaɲaŋ na le saayiŋ m be dookuwolu la. So, wo le ye a tinna n faamata. Bari a maŋ ke feŋ wo fendiŋ ti. N maŋ saasaa, feŋ fendiŋ maŋ soto, alhamdulillahi. I la kortewolu maŋ kuu noo n ma, i la kuwolu maŋ kuu noo n ma. Bari Ala Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, wo le ka n kanta, wo le ye n tanka, wo le be n sutura la. Aduŋ fanaŋ wo le be n samba la, n lafita a la ɲaameŋ. Aduŋ n naata le kotenke ka naa ɲoo hakkili bulandi n na bankoo la kuwo la, ka ɲoo kontoŋ, ŋa a fo ali ye ko Ramadan Mubarak, sunkaroo lota a bota la, alhamdulillah, m be n na dookuwo la, m be n na kuwolu la. Saloo fanaŋ fele a tambita, ali maŋ maabi la, jaari fanaŋ te a to, ŋa sali ɲoo fee, ŋa duwaa ɲoo ye, inshallah, n na kuwolu bee tara UDP la mansakundaa koto, inshallah, Ala la mansabaayaa kaŋ. N naata bii ka naa moolu kontoŋ, ka a yitandi moolu la ka a fo ko Gambiyankoolu, alhamdulillahi rabbil alamin, sunkaroo lota a bota a la hayiroo kono. N fele m be sunkari saloo fanaŋ, ŋa wo fanaŋ ke, m be wo fanaŋ karoo kono, alhamdulillahi. Tili wooroolu fanaŋ be sundiŋ suŋ na, ali ŋa wakili, ŋa wolu fanaŋ suŋ, wo fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake le, sunnoo lom, aduŋ fanaŋ a ka i la darajoo le fanaŋ lafaa, a ka i la darajoo fanaŋ selendi santo, a ka i la barajoo siyandi, a ka a tinna le komi i ye saŋo bee le suŋ. Woto mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillah, wo mu Ala tentoo le ti. Wo koolaa n naata ka a yitandi Gambiyankoolu la, ka a fo ko Gambiyankoolu, ali ŋa n tewolu siti, ŋa n paree 2026 ɲiŋ be meŋ kono, ɲiŋ mu n na saŋo le ti, a diyaata meŋ ye, a kuyaata meŋ ye, UDP la saŋo lom, inshallahu, Ala la mansabaayaa to. Woto ali ŋa n paree, ŋa n tewolu siti, ŋa duŋ koridaa to koridaa, door to door, compound to compound. Ŋa moolu kacandi, ŋa a yitandi moolu la. Moo doo bi jee, a be siiriŋ, a be deeriŋ, a lafita moolu la meŋ bi naa ka kuwolu bondi a ye ɲoo to. Alhamdulillahi, wo moolu jamaa le be keriŋ. Ali ŋa funti ŋa diyaamu moolu ye. Bari Gambiyankoolu, ali n siŋ hakkili to. Ali n kana ke jaŋolu ti, waatoo meŋ na Mansa Talla ye n ke forodiŋolu ti. Ali n kana ke moolu ti mennu ye a loŋ ko maŋ paree ka taa ɲaato, duniyaa be taa kaŋ ɲaato, ntelu Gambiyankoolu m be tu la kooma. Ali n kana n lamoyi moolu la faniyaa la, moolu la kuma kalantaŋolu, ali n kana n lamoyi wolu la. Wallahi, Gambiyankoolu, ŋa a miira we are matured enough ka kumoo moyi meŋ ye a loŋ ko moo te a digest noo la. Kumoo meŋ ye a loŋ ko a te duŋ na moo tuloo kono. Kumoo meŋ ye a loŋ ko hani i ye a fo primary school dindiŋolu ye, i te i lamoyi la a la. Ali n kana n lamoyi kuma kalantaŋolu la. Ali ŋa n lamoyi alifaalu la mennu be diyaamu la, i be tooɲaa fo la. N lafita kuu kiliŋ ne fo la meŋ ye a loŋ ko a keta daliilandiŋ ti. I ye commissionolu londi jaŋ, i ye kuwolu ke, poliisoolu la commissionolu, commission koteŋolu, aniŋ National Assembly Commission, i ye kodolu tiɲaa dulaalu bee to. Ɲiŋ bee ka moo kiliŋ ka a nondi, bari a maŋ ke noo. Hani moo kiliŋ UDP la parti bee kono, UDP la parti bee wara ɲaamiŋ. Moolu mennu bee ye dookuwo ke UDP, moolu mennu ye dookuwo ke mansakundaa kono, i maŋ moo kiliŋ soto niŋ i si a nondi noo. Woto Gambiyankoolu, ali te i miira la baŋ ka a fo ko the only choice for this country, ɲiŋ kamma la bankoo ɲiŋ ye bo, wo lemu UDP ti. UDP la alifaalu, i ye i la katoo bee ke, moo maŋ corrupt i kono, moo maŋ i corruptindi noo, aduŋ moo maŋ diyaamu i tuloolu ye ɲiŋ tuloolu kono ɲiŋ kamma la niŋ i si faliŋ. I maŋ ke puppet ti, niŋ i ye a je ko domu tubaabu niŋ i ye a loŋ moo si tulu i la. I maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko moo lafita i ke la ɲaamiŋ, i si ke la. I maŋ ke robot ti, niŋ i si control, i lafita i la ɲaamiŋ with your own remote control. I maŋ ke wo ti. Wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ye feŋ ne soto, i ye idea le soto, aduŋ fanaŋ i ye dookuwo le soto, i ɲanta meŋ taamandi la, i be meŋ deliver la bankoo ye aniŋ banku diŋolu ye. Woto wo kamma la, m bee ye a je le, i ye katoolu bee ke, i ye i la kuwolu bee taamandi, meŋ bee be taama la duuma la, ŋa a bee loŋ. Bari alhamdulillahi, hani kabi, i maŋ moo kiliŋ nondi noo, aduŋ i te moo kiliŋ nondi la, bawo muŋ ne, ɲiŋ moolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ye dookuwo ke bankoo le ye Ala taa koolaa, i ye dookuwo ke foloo foloo Ala ye subhanahu wa ta'ala, wo koolaa i ye dookuwo ke bankoo niŋ banku diŋolu ye. Saayiŋ niŋ ntelu bi naa hani kabi, Gambia diŋo doolu bi jee, i buka i lamoyi noo, i buka kuwolu understand noo. Ɲiŋ kamma la, ŋa bo ɲiŋ bulu kuruŋo kono, ŋa bo ɲiŋ tappalewolu buloo kono, ŋa bo ɲiŋ tappaleyaa kono, ŋa bo ɲiŋ suuɲaaroo kono, ŋa bo ɲiŋ tilimbaliyaa kono, ka naa loo dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la m bee la hayiroo ti. Hani kabi Gambia diŋo doolu bi jee, maŋ paree ka i lamoyi wo kuu siifaa la. Gambiyankoolu, m bee si n hakkiloo tu de. M be waatoo le kono meŋ ye a loŋ ko after banna saloo, campaign-o be start la. Ntelu ye a start le, campaign-o be start kaŋ de. Bari n si kuu kiliŋ fo ali ye, meŋ diŋ ye a loŋ ka a fo ko i mu Gambia diŋ kendoo ti, wallahi, bula parti kendoo nooma. Minnu ye a loŋ ko i maŋ tara suuɲaaroo la, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara jee i faŋo la jifoolu ye, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara jee i faŋo la interest ye. M baadiŋ Gambiyankoolu, wo be ke noo la ɲaadii? Moo dantaŋ wolu le be baraka la ka tambi Gambia diŋo bee la. Moo dantaŋ wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko itelu le ɲanta bankoo la naafuloo, itelu le ɲanta enjoy la. Banku diŋ toomaalu bee, moo te jee meŋ ɲanta feŋ domo la wo to. Ali te silaŋ na Ala ɲaa baŋ? Ali nte miira la ka a fo ko Mansa Talla subhanahu wa taala a ye m bee naati ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye m bee ke kiliŋ ti? Ala ɲaasilaŋo doroŋ, Ala ɲaasilaŋ, wo doroŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta tambi la. Bari wo ɲaa wo ɲaandiŋ, Gambiyankoolu, hani kabi m be kuwolu ke la a ɲaama, m be kuwolu taamandi la a ɲaama, bari m buka miira ka a fo ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta miira la ɲiŋ na, ka a fo ko ɲiŋ moo dantaŋolu meŋ doroŋ mu moolu ti minnu i be dookuwo la i faŋolu le ye, i be dookuwo la i dimbaalu le ye, i be dookuwo la, ɲiŋ maŋ ke moolu ti minnu i naata ka naa dookuwo ke bankoo ye. N si miira wo le baake baake. Nte la bankoo ɲiŋ, a naata le puru ka naa banku diŋolu bee le hakkoo dii a la. UDP naata le ka naa banku diŋolu fanaŋ bee la parti hakkoo dii a la. Wo le mu i la natoo ti, aduŋ wo le mu i la policy ti, aduŋ wo le mu fanaŋ kuu ti meŋ ye a loŋ ko i be meŋ taamandi la, aduŋ ntelu fanaŋ te sii la, n te laa la, niŋ Ala ye maakoyi, Mansa Talla subhanahu wa taala, a ye UDP ke bankoo la ɲaatonkoo ti, a ye Ba Ousainou ke bankoo la ɲaatonkoo ti, a ye mansayaa dii UDP la. Ntelu te sii la, n te laa la fo ŋa a je ko tooɲaa ye sabati, a ɲanta dii la mennu la, a ye dii a bee la. A te ke la UDP doroŋ ti. A be ke la banku diŋolu bee le ti. Ntelu te ke la wo moo siifaalu ti mennu ye a loŋ ko niŋ kuu naata, ŋa UDP nkoolu doroŋ kumandi. Niŋ kuu naata, UDP nkoolu doroŋ, hani, bankoo diŋo bee mu banku diŋo le ti. A bee le be a la ɲantoo soto la, a bee le be a la interest soto la, a bee le be a la hakkoo soto la. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko ŋa meŋ loŋ. Wo le ye a tinna nte a ka diyaa n ye baake ŋa diyaamu UDP la kuwo la. Baawo UDP i la kuwolu niŋ sariyaŋolu la kuwo ka taa ɲoŋ na. M maŋ a fo ko i be sariyaŋo le taamandi kaŋ de, bari sariyaŋo be tilindiŋ ɲaameŋ, UDP fanaŋ na kuwolu be tilindiŋ wo ɲaama. UDP lafita le ka bankoo bee la hakkoo dii a la. UDP lafita ka banku diŋolu bee la hakkoo dii a la. UDP lafita ka banku diŋolu bee la, i la ɲancoo ka a dii i la. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko banku diŋ jamaa bi jee, i foota ka meŋ understand. Woto ali ŋa wakili, ŋa ɲiŋ siifataŋ fasoo meŋ ye a loŋ ko kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam ŋa a tu jee, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko da'wa al jahiliya, jahiliya kumandiroo lemu. A ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a sunkanta le, a tolita le, ali ŋa a fayi. Kiilaa ko ŋa wo siifataŋ fasoo, ali ŋa wo bo jee. UDP naata le ka naa banku diŋolu bee ke kiliŋ ti. A Mandinkoo, a Suruwaa, a Seereeroo, a Sarakuloo, a Fuloo, a sii wo sii be ɲiŋ bankoo kaŋ. Joolaa baŋ, waraŋ Manjaakoo baŋ, UDP naata, a hakkoo baŋ, UDP naata ka i bee ke kiliŋ ti, ɲiŋ kamma la bee la hakkoo soto, aduŋ wo le be UDP nkoolu fanaŋ bulu, wo le be UDP alifaalu fanaŋ bulu. Banku diŋo bee ɲanta wo loŋ na le, i ye a loŋ baŋ, i maŋ a loŋ baŋ, aduŋ a bee ɲanta wo loŋ na le. Aduŋ ntelu be wo kuwo ɲiŋ be a kisikisi kaŋ ne luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ m be ɲiŋ kuwo fo kaŋ ne, aduŋ luŋ wo luŋ m be ɲiŋ kuwo ɲiŋ be a taamandi la le, a ɲanta taama la ɲaameŋ, niŋ alifaalu aniŋ ɲaatonkoolu. N ka i hakkil, n ka i fundoo bulandi wo la waati wo waati. Woto ali ŋa sii, ŋa feeroo ke, ŋa diyaamu ɲoo ye, ŋa funti, ŋa karitewo fayi a ɲaama. Mennu maŋ a soto, diŋ doolu mennu maŋ a soto, ali taa ali taa a ɲiniŋ, mennu taa filinta, ali taa ali taa a ɲiniŋ. I si a je ko a bee ye karitewo soto, niŋ Ala kiita la, insha Allah. Ɲiŋ December, ali be feŋ ne je la moolu nene maŋ meŋ je. Niŋ Ala kiita la, insha Allah. Nte te diyaamu la de. Bari ali n na kumoo ɲiŋ, ali a safee, ali ye a landi. Insha Allah, niŋ Ala kiita la, UDP le be ɲiŋ bankoo taa la ɲiŋ 2026 December. Insha Allah. Woto m be ali tentu la, m be ali jayi la, n naata le kotenke doomaŋ doomaŋ. Insha Allah. Feŋ maŋ ke n na, tala wo tana te n na, komi kuwo doolu le be fenkeriŋ doroŋ, dookuwo meŋ ye a loŋ ko a be siyaariŋ m bulu, m be wo le la, a bee mu banku dookuwo le ti. Woto m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. wa barakatuhu. Ntelu ye meŋ muta, wo le ɲiŋ ti, action is louder than word. Ntelu wo ke saayiŋ. Saayiŋ word wo ke bataata wo le silaŋ. Saayiŋ ntelu be actionolu la. Duuma duuma, aniŋ santo santo be dookuwo la doroŋ, be a push kaŋ ne doroŋ. Aduŋ Ala be musawoo ke la n ye le, inshallah. Niŋ janniŋ meŋ be nimisa la, naa de i ye naa kafu n ma, inshallah. Naa ali naa kafu n ma. Bari sunkaroo bota a la teŋ ɲaama, ali be n maakaŋo moyi la le. Ali be n maakaŋo, moolu be surprise la baake le, ɲiŋ keta ɲaadii, aduŋ ɲiŋ be ke la ɲaadii. Ala la mansabayaa to. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A niŋ ali baadiŋ Ibrahima Saho.